Dipu Dhansri Atowar Arayalong Aron Ripen Kido Kithak Atumapan Forest Asai Campaign Kitharlidam Sangpi Elisteron P Diopani Constituency Long VDC Amai P Mate Chairperson Anghoy Kachepalong Dun Sangkichep Akhayang Bong Matric Asat Lang Ki Unceng Bang Pu Reverend Lalsiam Weiche Bang Sopir Thepen Che Otanglo Karbi Anglong Live Karbi Prime Time Bertang Ton Pen Arju Panikta Karbi Anglong District Arlo Ang Tan Pen Wangsi Aron Repen Longle Nang Kachirai Atum Aphaya Bangki Nang Batpik Tanglo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Hin Pen Kilang Prong Adimalong Non Puanta Kilang Ding Penajok Dipurong Sopialong Amata Lakini punu, lakini ong pukachi pulok penajok, kiche kibe aso atum aphaya bangke kai kisi nang bat bomlo. Lasong bong dipurong sopialong kiche kibe aso atum aphay ke ong nai plote Horilal Basti, rong ni hang anung pen kedang lok panbari malom anta kiche kibe aso atum si nang plengset anpinlo. Along leke Karbi along le bonta ningkan pokep trokep an lispen kipipon ajok atangka enbom amat along lea bangki kiche asotum cheraiden laso warsai aporahut Karbi Anglong Autonomous Council atum kilang kipang krepen ajok kipaduke along le pata setami pipondet lapusonsi ke ong lason thak thaksi dipu pandari akung along kedo dipu Dhansri Atowar chat puja mandir adung arai aron ripen forest along le along hemrit kachikimsi ke ongdung kiche kebe asotum nang plengchen anpin Bangso Kutha Karbi Anglong Autonomous Council Forest Chairman Pen Central Range Arranger Bibi Sontok Bi ACF Atum Chelangsi Pini Kaddu Kawe Kikim Bom Lapen Kikim Kipathir Tang Ahep Kumplia Bangke Tong Sekopen Freedom Etlo Bangso Central Range Along Le Along Kiche Kebe Akha Atum Aron Repen Hem Nangka Chikim Puke Pinangan Ajir Dinglo Bonda Central Range Along Madule Ranger Nangman Setami Lapuson Ke Klemabang Kavidera Joksi Kedo Adona Phai Abangki Nang Kampomlu Bonta Non-Ranger Bibison Togbi Ranger Nangman Tepen Apia Bangki Forest Board Chairman Cherap Chitodunsi Bangso Adimalong Hem Ki Priasai Dingponlu Lapuson Kachirok Toksi Aronre Ang Tanpen Kivang Atumaphan Ke Khang Kachilang Dun Kri Thegapot Pini Sai Klempamhut Ke Thegdunglong Aradatuk Board Chairman Sarthik Ramsa Phan Mesen Lubusi Kachuro Lampi Pajirpon News Report, Karbi Anglong Live. Diopani constituency along rong atokano ke paching thur ponji aphan mate rarasai ki claim ponji aphan pura BJP rachari asong along ke claim kachipaduk pik abang phi sangpi Elisteron P Diopani constituency apharman VDC chairperson anghoi Karbi Anglong Autonomous Council hinpen ke pekpon Lason si Lakhaing Korapli Diopani constituency along pen sangpi Elisteron P aphan VDC chairperson atu kipekpon laso birta arjulong si pherangkia bitung atum man ke donai Karbia puho pen karcho asai dengpon Pinpur dame Karbi Anglong Autonomous Council MEC kilek padotet pen ningkan isi pleng dera phisitame Diopani MEC constituency along VDC chairman Avidet Asonsi thekpon long Bontame nonabangke Diopani ahawar arat Kopai Kimia Jok Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bepen Kedanglok MEC Sorbon Kumar Telenga Atuma Phan Sitame Kachuru Pajirpondo Sangpi Elisteron P Alang Likedamtang Surihini Ra Sir Kepen Surihini Ra Krihini Aningkanan Congress Asorkar Kidobom Ahut Sitame VDC Chairperson Apu Tepalong Dunpen Penangan Arad Atuma Phan Jesimet Iduk Kisung Lapen Dorde Khope Ansitame Alangli Diopani constituency angkang Araraphan Thek Anpen Rakondi Bangso Jok non-BJP Sorkar Hut Le Thot Setame Lapuson Alangli Phan Le Thot Si chairperson Anghoi Pekpon Thulu Bangso Hut Elisteron Pipen Pherangke Thengno Kaningje Pona Tengke Niliphan Lapuson Anghoi Ki Pekpon Aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Keja Atum Do Anaphan Kachuru Pajirpon Lapenan Parta Klemaling Setame Ang song pen nang kethan pona tengsi claim dam chi busi ningje pontu ang sige nilitum kaching hon
Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN Sar Tolirang Ronghang Sarapan Akiro Piparpiglo Alangli Nakang Honpon Penajo Madag Diopani Constituency Arat Aphan nang kipalang Duntoy Aphan BDC at Chairperson ng Kipipon Pot Alangli Pan Akiro Piparpiglo Lapen Adun Thuke MP Sarapan Sitami Churo Parpiglo Lapen Anparta Dak Militum Bukazan LA IMLA Mate Speaker Sar Mumin Sarapan Sitami Akiro Piparpiglo alang litum ng kahon pon penajok nilipan pinilabang so arpu ng kepekpon lapen do tulang tak nilitum Bukazan LA penlo PM Surjorong Parsar lapen Mukud Mohonto Sar lapen te dak diopani nilituma MSC Sorbon Telenga Sar alang litum Sitami nilihin pen Akiro Piparpiglo alang litum ng kahon pen ajok pinilabang sorpu kideng dunlong pot alang litum Akiro Piparpiglo lapente dak deopan ni arata tumapan Sitami jorolo alang litum makar ipen cinghon CM Sar nilitum labang so nilitum makihang pen alang nilitum kamatha pen labang so deopan ni arata pan kahon pon penang kipipon pot alang lipan suri-suri Akiro Pilo Balipathar pen present terang Karbing Long Line Site Sema Mate Karbi Anglong Arlo Kedo Sangkichep Akhayang Bong Metric Pass Cheng Hanparta Mondoli Along Reverend Arpu Kedeng Pen Piso Ke Pangri Alo Mate Marriage Certificate Sorkar Pen Kilong Cheng Bang Pupolote Reverend Lalsiem Weichi Henlo Alang Lining Kan Trok Sir Kebra Trok Pling Si Achor Asomar Donrap Anparta Mondoli Arataphan COC Sangtet Chu Endam Tanglo Site Sema Presbyterian Amondoli Along Inut Arnamakam Kachipaduk Pik Abangpu Reverend Lalsiem Weiche Apor Lapen Arni Nang Choksi Bangso Pier Tepen Chevoy Juilo Reverend Lalsiem Weiche Alangli Achor Asomar Bangsir Kep Angbong Pen Sopinso Bang Troksi Lapen Soarlo So Banghini Pamote Kanglo Alangli bangso appear thepen kachevoy laki pai ni phai hinia ni adap the ang prin prele por phai hini apor methanga hem alongsi amek chipon longlo rongarat anparta asumar tu pherangkia phan ke pachini dona ting pulote karlitang Reverend Lalsiem Weichi Hello site sema ahawar sangkechep akhai pen metric ke pasching ke thekere kangsam anparta monduli along Reverend Arpu kedeng dun cheng abang phulopusi pachini Monduli Arona Tingpen Piso Pangri Pangdona Phan Marriage Certificate Sorkar Pen Kilong Cheng Bang Phulo Alang Lipir The Dottiga Hut Site Sema Monduli Anchot Kalisi Meghalaya Angkangti Anparta West Karbi Anglong Along Jesemet Utsari Umswai Umpanai Tapat Langhempi Anda Arnamakam Nangki Klem Chipaduk Pik Abang Phulo Puta Pachini Pastor Lalsiem Lani nilitum pastor fast lo metric pas cheng abang lo dang litum borar hinpen arong binong dak limlong asor lo sang kecepen ke lahelu fast lo metric pas cheng abang lo litum pastor lahelu pastor fast lo lasi non ki aningkan 96 lo si non si woju lo lahelu litum nucanang bong sang kecebang bong kitekiri fast lo Good right license good marriage license ta kilong cheng lo lang long pet ha panai pete bata ta la long Karbiang long fast la lo Reverend Lalsiem Weiche Alangli Kedamtang Parokre Sirkebra Inkora Troxi Wosika Chiklo Nipai Christianisi Site Sema Arong Amatsi Pirthe Hachilo Alangli Phan Arnam Kipi Apor Choksi Saru Sarhang Pen Ningkan Trok Sirkebra Trok Nang Choksi Pirthe Pen COC Sangtet Chu Endam Juilo Alang Liason Arnamakam Ke Klem Kachepaduk Pik Abangpu Bangso Pirthe Pen COT Kang Puplo Sedami Sining hemreng me dodun popusi radatum ningchet hepen cepadi dun rintilo. Young person when Jerong they have come Pinti Pam tu they found room inu Jerong that secret like hello
dầu ông chưa làm con đó tiếp như nhau lại ông là nhà phao phao này bắt toกันทุกที่phao tầm đi phao này balat balat thì có nó đã nhau mình yêu lại yêu sini senang Hamren pen Daniel Inghi Karbing Long Live Kidam tang pai pai ni phai ke thomani lakhai kwara trok diopani MAC constituency angkang lakhai hini taradong langtuk terang ICDS model sub center contractor Mongol Singh Narmati rokrak aning hangaling pen katerek pona puthak managing committee atum pen pherangkya mai kangni Bangso pherangkya mai long kaning che pona tengke lakhai hini taradong langtuk terang ICDS model center ke Bapuram Singnar Daythor Basic LP School alongsi kikimpon popusi lapen Foundation sitami pangchengpon etlu bonta contractor rokrak mati Mongol Singh Nar abang Bokajan MLA Anparta Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Mumina Longpen NOC Wansi ke kangadong PWD IBF Hamalongsi Kim Damrong abang ke chok chi pusi rangkya mai Longpen ningje po haladak PWD IB wolong kipon dat bang sabu ning podundi docha si haladak ben abang dak aprang alang tung committee ini long kacirai tang long aku dang le claim tu sonte pusi in mental tu Bangso jok Ladakh thotsi nang kimpi thuji aphan team Karbiang Longpen local MAC EM Richard Tokbi aphanta kachuningri padopon ICDS model sub center la katerek pon phak bangke laga ron ke kali kasilas bangso buthak team Karbiang Long lapen local MAC Richard Tokbi Anparta EM education in charge alangli phanstame chuniri ponlo labangso abuthak kelang kang kurung dun pen jate labangso committee atum nahin lehino committee me chingki chitang tang kacherai tang ateng kipek tang long le long puthor nang kim nang claim tu ji phansi chuniri pon News Desk Report Karbiang Long Live Tang tepini Karbi Prime Time Aberta ke Lapuansi kang ton paniklo